Nase ewodi ya Obaracho oyio konyara koba kegotoka ebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema. Emambia ye rituko ria rero omobunge bw'ensemo eyio Zairi Chanda nigo anyare koba gakoumerana amo nababwatani korwa ase ewodi eyio buna enchera eyemo y'ogosangana barabwo naboigo korotota emeroberi y'amagenderero ase ewodi eyio ya Obaracho. Erio tobwate ebinyoro 52 twaete first priority bikobekwa. Goikera bono iga ase constituency engima twabekire ebinyoro 16. Unakaa Nyanko, unakaa Kegati, unakaa Nyamemiso, ati ati maji inafika Bonchari, inafika kwa Osoro, lakini hapa Nyaribari Chache na hii maji inatoka kwetu, haiwezekani. Rais akasema hapana, tutaweka pesa. Vile maziwa anasema pesa milioni 300, sio milioni 300. Pesa imewekwa, contractor amepewa pesa ni shilingi milioni 700 ambayo rais akikuja kuzindua hii barabara Januari, tutakuja hapo kama ni, kama ni hapo Kegati ama Nyanko ama Chang, eh, Changoi tuhakikishe pipes zimewekwa, watu wetu, rais akuja azindue maji kila boma, kila kijiji, tuhakikishe watu wako na maji. Mumeona hiyo hospitali, na juzi nilienda kwa rais nikamwongelesha, nikamwambia tusaidie hospitali ya Keumbu tuweze kuibomoa, tuangushe chini, tujenge hospitali kubwa ya kisasa ambayo itasaidia watu wetu, watu wasiwe wanakimbia referral kila saa. Mtu akiwa mgonjwa anaenda hapo karibu, si ndio? Tafadhali usitoke kwa hii mkutano saa hii, tangaza mheshimiwa, mimi ninakaa kwa hii kijiji, hatujaiona stima. Ni wapi? Wizara ilituma watu, tunataka kuikarabati tuweze kuitengeneza. Tumekubaliana, serikali imeweka shilingi bilioni 4.7 kujenga hospitali Nyaribari Chache hapa chini, ambaye ni hii hospitali ya Cancer Center ambayo inaendelea na mukitembea mukielekea kuelekea town. Boigo ase ensemo yende nigo siasa yanyara koba gekwenekigwa ensemo eyio ase omobunge oyio enyare koba gakobaebereria banyare koba bakomoinyora bamochore etamu ya kabere erinde ache konyara koba gakogendereria emeroberi y'okobakorera amagenderero gochia ase ensemo eyio. Naboigo nigo eng'ana eyio yanyara koba kegosegetwa amo nomobunge bw'ensemo eria ya South Mugirango Silvanus Osoro naboigo oria o Machoge Chache Alpha Miruka asikeri banyare koba bakoenekia ng'a omobunge oyio nigo abekire emeroberio emeikenu y'okoenekia buna Monyaribari ane mono ensemo ya Chache mbachi konyara koba bakonyora amagenderero naboigo gokina ebirengo bi'obochenu ase ebunge eyio. Lakini egento egetang'ani, ancha saidi because are close ne president ya ekorokwa Ruto, na Ruto abwate enkoro endabu. Amaene gose oborimo? Moja imeanza zingine zinakuja, kuna mabarabara zinaendelea. Gaki bono mbaborie, emogotiga koa Zairi naende mochie gochandeka gaki chipara? Ekero mogwakera omochumba eria kabere, emokomoa chinguru, emokomoa otware obomanyi obonge. Inche omanyete ngosabu etamu yane ya kabere, bomachoge. Omanyete atafutaye akichoka bono Zair etamu yaye ya kabere agokora ki? So lazima atafute. Naboigo ensemo eyende abarai abwo nigo banyare koba bakomoakera ekoko omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto ase keria bateba nigo abekire nigo akorire omokia bw'okoenekia buna chinsemo chionsi ime y'ense ya Kenya nchibwate amagenderero naboigo okoboria omogusii nere anyare koba gakobera ase eserekari buna enchera eyemo y'okosaba amagenderero korwa ase eserekari enene. Togocha kwareta ritogolonchie ekewanda eke kechake koagachwa January, kegerane for 6 months kiere. Egetii ki'endege nkoigoro kere. Ntoigora Nyamira University negenderete koagachwa. Gose bono bamito. E president e term yaye ya kabere agokora ki? Bono echiro yaigoreirwe. Echiro yaigoreirwe. Nilikuwa nataka nikae chini na watu wangu wa Bobaracho tuweze kusema. Aye anga William Ruto yaya siasa teri igo siasa teri igo siasa is a choice. Ase serikali ero because na toteba ng'a ntoyetageti torie eye gocha is the same same thing egochi gokoa. Gusii engiya sana igoro Shabana na abagorerete ebasi ya 124 million totare koyereta. Ginkoripoteria emesa y'amang'ana amaya, ewodi ya Bobaracho, ebunge ya Nyaribari Church, ecounty ya Kisii. Eriane nigo nkorokwa Hesbon Bosire.